Nā te piki haere o te utu kōhinu me te utu noho, he manawanui tā ēnei akonga ki te reo Māori. Kua tae mai au ki konei mai i Te Tai Tokerau. A kei Kirikiriroa ahau e noho ana. Ki Pōneke raua ko Ōtaki au e noho ai, kua rere au ki konei, ki Tūāhiwi mō te wiki nei mō te kaupapa o te kura reo. He aha tērā karanga? Kia tere, kia hangaia te pā! Nō te wiki nei i hoki mai te kura reo ki Te Waipounamu, ki te pā o Tuahiwi. E noho ana a Maioha Watson ki Ōtākou, e ai ki a ia, ahakoa he nui te utu kōhinu mō tōna haerenga, e kore te pūtea e aukati i tōna taenga mai. Āhua tawhiti tērā haerenga mai, ā, ka mutu i nui te utu, ā, kua eke te utu ki tōna toru tāra, kua koni atu i te toru tāra. E pātōtō ana te kuaha ki te whā tāra, nā reira, te whakakī i tō mātou motukā, tōna 150, 160 tāra te utu. Ka pai. He nui ngā kōrero i reira. Kāre he aha ki a au ngā āhuatanga o te wā, ahakoa nui te utu mai, ahakoa aha mai, aha mai, kei konei ko te reo te mea matua ki a au, mātāmua ko te reo, arohaina te reo, kei konei ahau ki te ako. Neke atu i te 140 ngā akonga i tae mai ki tēnei wāhi ako a Kotahi Mano Kāika, Kotahi Mano Wawata. Kua hoki mai te ahorangi o mua o Ōtākou Whakaihu Waka a Poia Rewi me tōna ngākau nui ki te kaupapa whakarauora reo Māori. Ko tāna, kua pakari te reo o Te Waipounamu. He tohu tēnā i te ora o te reo ki taku whakaaro. Nā tae mai ki nā rohe pēnei, he hunga e ngākau nui ana, e whakapau kaha ana ki te reo. Kāre e noho i runga i te pōhēhē rānei, ā, kei te pai ia. Nā taku tānetanga māku e mahi. He māmā te kimi i ngā, i ngā takunetanga e kore ai e tatū, e kore e tae mai, engari mēnā ka rite tō, tō ngākau e hihiko ana, e kōingo nui ana koe, e rangaranga ihi ana tō ngākau ki te kaupapa nei, ka kitea he pēheatanga. Kua tae mai hoki ēnei rangatahi nō ngā tōpito katoa o te motu, ā, nā te pūtea o 1000 Kāika i tautoko. Nā te iwi tātou e utua ki te haramai ki konei. Ki te kore he kā manukura e kore au e tae mai ki konei. I taku haerenga ki Kura Reo Kāi Tahu ki Arowhenua i tūtaki ahau i te urupā o tōku koroua. Mēnā kāore i whai mana i a Kāi Tahu ki ahau kia haere ki tērā kaupapa kāore anō ahau kia Tūtaki tōku whānau. Ka haere tonu te kura reo nei tae atu ki te Paraire, kātahi ka whakakī ngā motokā me ngā waka rererangi kia hoki atu ki te kāinga. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo te take.